Bonn apremidi e byenveni pour swiv nou bilten midi edmi pour sa Mardi, le 19 Out. Dan nouvel apremidi, ziska prezan, mazorite kandida in fini soumet zot bann dokiman e Komisyon Eleksyon dan kad prosesis Nomination Day pour bann kandida prezidansyel ek zot running mate ki pe fer ozordi. Kandida prezidansyel endepandan Régis Francourt in anonse bomaten ki i pe retir son partisipasyon dan eleksyon prezidansyel ki pou fer an Septanm. Manm Citizen Democracy Watch i rafresi zot konesans pour evalye eleksyon konman bann obzervater dan prosen eleksyon. Annou vwar bann nouvel an detay. Ziska prezan, lamazorite kandida in fini soumet zot bann dokiman e Komisyon Eleksyon dan kad prosesis Nomination Day pour bann kandida prezidansyel ek zot running mate ki pe fer ozordi. Sa bann kandida i annan depi 9 er bomaten ziska 1 er lapremidi pour vin fer sa demars. An tou, ti annan 11 kandida potansyel ki ti'n peye pour debout dan eleksyon prezidansyel. Me bomaten, Msye Régis Francourt ti anonse ki i pe retir son partisipasyon. Bann kandida i dir ki sa prosesis pe deroul ase byen e zisteman, nou zournalis Angela Rachel i kot biro Komisyon Eleksyon depi bomaten e i annan plis detay lo sa ki pe pase laba. Bonn apremidi. Depi bomaten, nef parmi sa 11 kandida ki ti'n inisyalman montre lentere pour partisip dan sa enn, pardon, dan sa enn eleksyon, in ariv isi kot Komisyon Eleksyon pour avek zot bann dokiman neseser pour partisip dan sa prosesis nominasyon. Premye kandida pour fer son larantre, sete kandida United Seychelles, Dokter Patrick Herminie. Sa ti swiv avek kandida SUM, Marco Francis, answit LNS, Alain St Ange, e Vincent Padayachy, Laliberte, Robert Moumou, SPNM, Ralph Volcere, ki en kandida endepandan, ki ti osi swiv par lot kandida endepandan, Kisnan Louise, e la an se moman, se Charles Declaris ki pe pas atraver sa prosesis. E dapre lenformasyon ki nou'n gannyen, ziska prezan, tou keksoz pe mars byen. Byensir, parmi bann dokiman ki sa bann kandida in bezwen anmennen ozordi, i 500 sinyatir ki pe endorse kandidatir zot kandida, ansanm avek en kopi zot kart idantite. Zot in osi bezwen anmenn kopi resi peyman ki zot ti fer semenn pase, e osi portre paspor e non kandida, zot kandida vis prezidansyel, e osi en form konsantman, parmi lezot. E parey mon'n anonse pli boner, se an se moman kandida endepandan Charles Declaris ki pe fer son bann prosesis, e se pli tar lo apremidi, dan ver 5 er apremidi, ki Komisyon Eleksyon plito pou konfirmen lekel bann diferan kandida ki pou partisip dan sa enn eleksyon, e osi dan ki lord ki zot pou ete lo lalis vot, lo papye vote, pardon. E avek sa, mon pou retourn zot avek Vina. Mersi. Mersi Angela pour sa mizazour lo sitiasyon kot biro Komisyon Eleksyon. Annefe, Angela i parmi nou lekip ki laba depi bomaten. Pli tar dan bilten, nou ekspekte rezwenn li pour bann lezot devlopman ki'n arive. E antretan bomaten, bann kandida in vin anmenn zot bann dokiman ki lalwa elektoral i demande pour zot kalifye konman en kandida prezidansyel kot Komisyon Eleksyon. Sak reprezantan in vin dan zot ler spesifik ki Komisyon in donn zot, e sa in dan sa menm lord ki zot ti'n vin pey zot security deposit semenn pase. En reportaz Yana Malbrook. Se United Seychelles, US, ki premye parti politik ki'n vin soumet zot dokiman bomaten. E zot kandida prezidansyel ki pe debout i Patrick Herminie, e pour vis prezidansyel i Sebastien Pillay. Tre, tre byen, nou napa nanryen pour konplent. Mon krwar anba Madanm Amesbury, i annan en lekip tre profesyonnel, zot konnen ki zot pe fer, e tou keksoz in deroul tre, tre byen so far. E taler, mon konnen pandan lenspeksyon lalis, eski ou pou retournen pour vin enspekte petet dokiman bann lezot parti politik? Non, non, nou napa lentansyon retournen pour enspekte lezot dokiman parti, bann lezot parti politik. I pa nou lentansyon, nou kit sa dan lanmen Electoral Commission, mon asire zot, zot pou determinen si bann dimoun ki lo lalis zot kalifye pour vote ouswa non. Lontan zot ti fer sa, pour gete ki pe siport ki parti, lot, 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 me nou pa enterese ek sa. So nou pa pe retournen, nou ava retournen si zis an ka nou ganny call pour nou prop lalis pour nou menm. Premye fwa konman kandida parti, eski ou pe ekspekte tou keksoz i al byen apre ki ou'n sorti la kot biro eleksyon? Sertennman, sertennman, nou ti a voudre annan en eleksyon, ozordi i form parti sa prosesis, nou ti a voudre annan en eleksyon kot finalman ler rezilta i donnen le 27, nou tou nou tonm dakor ki'n kredib e nou aksepte rezilta. Bann siporter kekfwa ki'n mobilize pour vin donn en sipor, eski nou pe donn en gidans pour ki tou keksoz i ganny fer dan lord? Non, nou'n deside pour pa mobilize okenn siporter. Nou la pour fer biznes, nou vini nou fer biznes nou sipoze fer, siporter nou a mobiliz a en lot lokazyon. Dezyenm parti politik ti Seychelles United Movement, SUM, e zot kandida prezidansyel i Marco Francis, e son kandida vis prezidansyel i Rebecca Bell. Mon krwar the process was very good. Mon krwar nou'n fer less than 5 minutes. So everything straightforward. Ok. Ou'n mobiliz en pti pe siporter anba, en pti pe, ki mannyer ou pe vwar ou? Well, nou krwar ozordi, nou parti sa ozordi, sa politik ozordi, nou tou bann parti politik nou lo equal terms. I parey nou pe al konmans sa Premier League, konmansman lo zero nou tou. So, mon pa krwar ozordi en dimoun i kapab dir pli for ki lot. Mon krwar i pou konte dan bwat vote, akoz nou'n war dan sa kanpanny, dan sa dernyen 3 semenn, 4 semenn la, ki mazorite Seselwa pa pe al rallies. Mazorite Seselwa pe asiz dan lakour, zot pe analize, zot pe gete ki plan bann parti politik i annan. And they will decide lekel ki vin prezidan oubyen non. Ou premye fwa dan en eleksyon prezidansyel, e nou pe war pour dir i annan serten siporter, parey ou pe dir, pa bokou ki pe desann. Ki ou lekspektasyon once ou sorti la anndan la? Wi, mon ekspektasyon la ki nou kontinyen travay, akoz travay i fini le 27 Septanm. So nou kontinyen pas nou mesaz. Nou mesaz se reform, anmenn reform, nou pa pe koz sanzman. E nou pas nou mesaz e nou anticipate ki Seselwa pou anvi a better future. E nou, nou krwar nou sorti laviktwar le 27 Septanm. Trwazyenm parti politik pour arive kot Komisyon Eleksyon i Linyon Demokratik Seselwa, LDS, e son kandida prezidansyel i Prezidan aktyel, Wavel Ramkalawan, e son kandida vis prezidansyel i Vis Prezidan aktyel, Ahmed Afif. Uityenm fwa mon fer sa prosesis. Alor, si normal, everything under control e nou'n pare depi mon krwar premye zour ki ti donn form. E tou keksoz in pas byen. E letan nou, sa fasilite pre-check ki Komisyon Elektoral ti donnen, nou ti partisip ladan e everything was in order. So nou pa'n bezwen al refer nanryen, nou retourn avek nou menm file. Laplipar bann deroulman from now on, depi la bomaten, i pa konman Prezidan Larepiblik, me konman kandida prezidansyel pour LDS. Eski zot pe war semen i kler e ki bann prosen letap la pour parti? Non, mon krwar nou bezwen ganny li kler. Mon reste Prezidan. Mon manda i fini le 25 Oktob. Sa i an term parti? I an term, wi. So la petet ozordi mon met mon en lot sapo. Apard sapo Prezidan, Sef Deta, Komandan an Sef, mon osi met sapo kandida prezidansyel. So, kanpanny in fini konmanse e nou pe respekte tou bann lalwa e nou ava kontinyen. Nou annan nou bann aktivite ki'n fini lined up e nou bann kandida pe fer door to door e tou i dan lanmen lepep Seselwa. Lepep Seselwa i ava deside e mwan, mon napa okenn dout ki pou dir lepep Seselwa pou fer en bon swa. Katriyenm parti politik pour arive i Lalyans Nouvo Sesel, LNS, e son kandida prezidansyel i Alain St Ange, e son kandida vis prezidansyel i Daniella Payet. Se dir, straightforward, straightforward akoz nou'n vin prepared. Nou'n vin prepared avek tou nou dokiman. E prosedir anndan has been mannyer nou ti ekspekte li. E mon kandida vis prezidansyel, Madanm Payet ek mwan menm, e nou komite ki ti ek nou, nou santi nou alez, nou ti'n prepar nou dokiman, nou ti'n fer the required copies, so nou'n deliver it. Menm ki mon pa ti pou kapab pa servi sa loportinite ozordi pour dir de keksoz. Premyerman, se, mon krwar fermtir semen i en bon keksoz, Me nou ti'n devret kit en lale ouver. Kantite dimoun kote Mont Fleuri ki pe al lopital avek emergencies, i bezwen al fer letour. So mon panse Land Transport, e mon pe dir sa lo non sa bann ki'n call mwan ozordi, ki mannyer zot, zot pou ariv lopital, ki mank en pe sa feeling pour dimoun ki dan sa nesesite. E nou, nou en parti ki care. Alor, vi ki nou care, mon lev sa pour zot. Dezyenmman, ler nou tou nou ralye deor, sakenn pou sey anmenn plis dimoun ki kanmarad. Ti devret annan designated areas pour sakenn, pour nou pa cross over kanmarad, akoz se la ki ou fer friksyon. E ozordi, dan Sesel, sa pratik ki pe ganny fer bomaten, se en pratik ki anmenn lademokrasi. Nou, nou welcome tou kandida ki vin alavan. Akoz sa se en siny ki ou krwar dan lademokrasi. Senkyenm parti politik pour arive kot Komisyon Eleksyon i Laliberte, e zot kandida prezidansyel i Vincent Padayachy, e son kandida vis prezidansyel i Alain Doglé. Nou tro servi sa help desk, akoz nou pa ti ankor vreman, vreman pare, selman enn de pour bann MNA, nou'n anmennen. Me selman i annan enn de keksoz ki devret pe aranze, pli tar nou ava eksplike. Ler ou dir enn de keksoz, lo kote parti ouswa lo kote Komisyon Eleksyon ki ou pe esey dir? Well, parey lalis voter, i enn, mon krwar pour dir i devret en pti pe pli, i ferm tro boner, i ferm tro boner lalis voter. Akoz kot si i annan en problenm ki nou pa kapab rektifye, i annan enn de lezot issue apre nou a fer konnen. Zisteman, ou pe koz lo lalis voter, sa ki ti pou debout avek ou, Patrick Dykes, konman ou VP, in bezwen step down e pran en lot dimoun. Eski sa i sa sitiasyon ki ou pe koz lo la? E eski zot pe war en way forward from sa sitiasyon? Well, ler nou'n war sitiasyon, aprezan nou'n asize, nou'n diskite, nou'n fer meeting lo la, nou santi pour dir nou'n regarde lezot pei, par egzanp Langleter, ler zot fer eleksyon, lalis voter i ferm en semenn avan eleksyon. I annan landrwa Lanmerik, i ferm menm zour menm. OK, nou konnen zot sistenm ek nou sistenm i diferan. Me selman nou kapab aziste en pe, konmsi mon krwar, nou krwar pour dir tro boner. Alor, nou ti kapab aziste. Eleksyon, Sizyenm parti politik pour arive i Seychelles People National Movement, SPNM, e son kandida prezidansyel i Robert Moumou, e kandida vis prezidansyel i Françoise Larue. Senpleman konsernen pour dimoun, konsernen pour mon pei, konsernen pour lepep Seselwa. Letan nou pas kot bann dimoun, nou war bokou dimoun avek bann sitiasyon, sirtou pe struggle pour fer de bout zwenn. So nou santi pour dir bezwen annan dirizan ki leve vreman avek en leker pour sa pep, pour travay pour lentere Seselwa e lentere Sesel. The way forward la pour parti, Clive in mansyonnen, ase zenn dan politik ou menm e the party itself, what's the way forward now, la ki ou'n preski dir ariv alafen sa bout kle? Nou annan lot letap pour fer nou bann kandida pase. Lot letap se mont en kanpanny ankor. Basically, ou annan en manifesto, prezan ou bezwen vann sa manifesto e ki anmenn sa konviksyon dan leker pep Seselwa pour konsider SPNM konman en parti politik e pour vot pour nou. Antretan, bann kandida in kontinyen anmenn zot bann dokiman kot biro Komisyon Eleksyon. Kandida endepandan Ralph Volcere ti akonpannyen par son kandida vis prezidan Bernard Port-Louis. Msye Volcere i dir ki i pe vin dan sa eleksyon avek plis matirite ki bann eleksyon oparavan. Tou keksoz in al byen, depi kot nou'n debarke dan loto ziska kot nou'n arive pour al donn tou nou dokiman. Byen ganny resevwar, byen profesyonnel, top, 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 top. OK, Msye Volcere, ou'n koz en pe lo lamelyorasyon lo sistenm, me ou menm ou lamelyorasyon personnel avek ou parti, ki nou ekspekte vwar an 2011 ou debout prezidansyel, dernyen eleksyon Lasanble Nasyonal, ou fer diferans Roche Caiman. E eski nou pe ekspekte keksoz de nouvo, en lafors dan politik ozordi? Be, Julio, be la ou pe koz ek en zonm 65 an. Mon pa sa menm zonm ki mon ti ete 2011. Mon pa sa menm zonm ki mon ti ete 2000, non, 1993, ler mon ti pran par dan premye eleksyon, reintroduction of multi-party. La mon a wise guy, I'm a journalist, e ou en zournalis, ou konn byen zournalis ki mannyer i operate. Alor la, zot pe deal avek en bebe totalman diferan ki zot in war dan lepase. E sanmenm sa mon annan sa konfidans ki mon krwar going forward, we can contribute a lot to the well-being of this country. Lot kandida ki ti swiv ti Msye Kishnan Louise, e menm si ki i ti akonpannyen par son kandida vis prezidan, i pa kler selman lekel sa son kandida. E Msye Louise ti'n averti komisyon ki i ti pe ganny en pe retar e ki pa ti pou ariv a tan pour sa ler ki ti'n donn li. I ok, me selman ti annan enn de bann pti zafer nou ti bezwen rektifye akoz mon menm mon'n ganny en pti pe retar ozordi, mon pa konnen ki'n arive, letan mon pe desann, mon transpor in deside pour li ozordi dir pa pou anmenn mwan. So, in fer mwan en pti pe dan difikilte pour follow up avek bann zafer. Tou keksoz i an ord, eksepte pour enn de pti teknikalite ki mon krwar komisyon in konpran. Ler ou dir teknikalite, par egzanp, konman mon war laptop in ganny tire pour, mon krwar sel kandida ki laptop in ganny tire pour fer serten verifikasyon. Petet kwa ki zot ti pe verifye? Wi, zot ti pe rode mon, i annan bann kouler. Ou konnen, i en prosedir ase difisil, sirtou ou endepandan, i annan bann keksoz, zot pe rod kouler, si ou'n donn ou bann detay, ou bann data, si i aparet lo pen drive, bann keksoz koumsa. Se tou, i pa bann gran, gran keksoz. Ziska prezan nou pa ti ankor konn ou kandida vis prezidansyel. Eski ou pare pour anons li? Mon a donn zot dan lapres apre. Savedir ou pe konfirm avek medya ki tou dokiman i an ord, tou keksoz i an ord pour kapab vini taler pour ganny sertifika? Wi, mon pa, zot, well, zot ti pou'n dir mwan si i annan gro problenm, me mannyer nou'n fini, mon krwar tou keksoz i montre ki i ok. Ok, so nou pa pe antisip okenn gran problenm. Akoz ou konnen, napa nanryen ki parfe. Lalwa i la, me selman tou keksoz i bezwen sa. So, si i annan en pti abnormalite, en pti keksoz, nou rektifye li on spot. E tou keksoz i ale, pa bliye, nou pe fer kandida prezidansyel. E alors, nou bezwen fer sir pour dir nou met keksoz ase an ord. Malgre mwan endepandan, ki tou keksoz pa dan mon lavantaz, akoz ou konnen, cashless, tou keksoz ou bezwen peye, me mon krwar mon satisfe. Parey nou ti'n dir pli boner, bomaten, Msye Régis Francourt ti'n anons Komisyon Eleksyon ki i ti pe retir son partisipasyon dan sa eleksyon. E komisyon i dir ki prosedir pe ganny fer pour rann li son security deposit. Sef Zofisye Elektoral, Manuela Amesbury, ti fer sa lanons avek medya bomaten. Komisyon ganny enformen bomaten, Msye Régis Francourt, he's pulling out of the race. E dan son leksplikasyon ki'n donnen, i baze lo son bann ideolozi ki ti pe antre dan eleksyon avek. Actually, la nou finance manager ki ti anmas larzan, in fini ganny notifye e i pe fer le neseser pour li kontakte Msye Francourt pour li kapab vin pran son deposit. E dan en kominike lapres, kandida prezidansyel endepandan Régis Francourt e son kandida vis prezidansyel Gérard Hoareau in eksplike ki rezon akoz zot in tir zot partisipasyon dan eleksyon prezidansyel, se akoz zot ti riske pa ganny ase sinyatir ki Komisyon Eleksyon i demande, an plis ki sa 500 ki obligatwar. Nou ava rapel ki ti le 16 mwan pase ki Msye Francourt ti anons son lentansyon pour partisip dan eleksyon prezidansyel. E Msye Francourt in dir ki en bon pe dimoun in siny zot form, me bokou pa'n soumet en portre zot kart idantite parey regilasyon eleksyon i demande. In azoute ki lezot in sinyen, me apre zot ti dekouver ki zot pa anrezistre lo lalis voter. In annan de parti prensipal ki'n fer verifikasyon bann dokiman bann lezot kandida. Sa i Msye Alain St Ange e kandida vis prezidansyel LDS, i Msye Ahmed Afif. Msye Afif i koz lo lenportans pour fer sa verifikasyon. Mwan, mon'n met personnelman de lobzeksyon, akoz i annan en parti politik ki tou son bann nimero, sa bann ID ki li in soumet, i pa nimerote. Konmsi in met nimero ID, non sa dimoun in sinyen, me selman sa bann ID i pa swiv okenn lord. E ler ou al rod kopi sa ID, sa bann portre osi napa okenn nimero. So, ki mannyer ou pou al verifye pour dir sa dimoun in sinyen e i annan en ID ki valid? Parski ou pa war son ID dan en ta papye, napa nimero. E guideline ki Komisyon Elektoral ti'n donnen, se ki ou sipoze, sak fwa ou soumet ou bann aplikasyon, lo form, i annan en nimero pour sak dimoun ki sa 500, sakenn i annan en nimero akote li, 1, 2, 3, ziska 500. Be si napa nimero, zis ou ganny en ta non, en ta portre, ki mannyer ou pou al feyte, pou al konnen lekel lekel? I vin en gro louvraz. E mon mazinen Komisyon Elektoral pou bezwen fer sa louvraz, i pou difisil, so mon'n met en lobzeksyon lo sa. Apre ti annan en lot kot sa kandida li menm pa'n met son kopi son ID dan dokiman. E finalman ti annan detrwa ki nou'n vwar ki bann ID in donn driving license e pa ID card oubyen paspor. E alor nou'n met lobzeksyon lo la. Me selman, byensir, desizyon final pou depan lo Komisyon Elektoral. Nou pou apre retourn kot Angela, kot biro Komisyon Eleksyon pour plis detay. E avek eleksyon ki pe aprose, manm Citizen Democracy Watch i rafresi zot konesans avek bann zouti neseser konman bann obzervater dan prosen eleksyon. E sa pe fer dan en latelye 3 zour an kolaborasyon avek Lenstiti Elektoral pour Lademokrasi Soutenab ki baze Sid Afrik. Sa lenstiti i donn formasyon bann obzervater eleksyon lo kontinan Lafrik e zot osi asiste bann komisyon eleksyon. Sa latelye pe fer kot Mize Listwar anvil. Eileen Moses i Chairman Citizen Democracy Watch, i dir ki enportan ki bann obzervater i annan konpetans neseser pour zot kapab fer bon evalyasyon eleksyon. I enportan ki nou train nou bann obzervater, akoz nou konman bann obzervater, nou annan en rol kle pour nou zwe dan sa prosedir. Nou la pour nou obzerve, e nou la osi pour nou donn en lopinyon letan nou fini fer obzervasyon. So, i enportan pour bann obzervater konpran akoz nou bezwen obzerve, ki bann metod ki nou pe servi pour nou obzerve, ki mannyer nou anmas lenformasyon, e ki mannyer nou analiz sa bann lenformasyon pour nou kapab fer nou rapor final. Nou obzerv lanrezistreman voter, nou obzerv nominasyon. La ozordi nou annan bann obzervater ki kot Electoral Commission, zot pou obzerv nominasyon. Pou annan bann kanpanny, pou annan bann lezot aktivite ki Komisyon Eleksyon pou fer, par egzanp, ler pou annan special voting. Nou bann obzervater pou ale, ler ballot paper i vini, nou pou la, nou bezwen fer sir pour dir bann prosedir i ganny swiv, nou rekorde. Bann materyo, i annan ase, i sifizaman pour dimoun kapab vote. Bann dimoun ki annan dezabilite, zot ganny sa akse, access pour zot kapab al vote. E tou dimoun, anfet, an prensip, nou anvi fer sir pour dir bann dimoun, bann sitwayen Seselwa, i kapab egzers zot drwa pour zot partisip dan gouvernans pei, parey Konstitisyon i fer provizyon, pour zot kapab vote pour en dimoun ki pou reprezant zot. Nou focus se ki nou en zour pour dir nou bann obzervater, zot konpran byen lankadreman legal isi Sesel ki gouvern eleksyon, e osi lo nivo enternasyonal, bann konvansyon ki pei in sinyen. I aliny sa ki nou pe obzerve avek lalwa elektoral isi Sesel dan legal framework, me osi bann international instruments and best practices. E parey nou ti anonse pli boner, nou pou retourn kot biro Komisyon Eleksyon pour zwenn Angela ankor pour bann nouvo devlopman ki'n arive ziska la. E nou'n osi aprann ki Vis Prezidan Afif ti retournen pour verifye. Bonn apremidi. Ankor enn fwa, i reste anviron 2, 3 segonn avan ler ki sa prosesis nominasyon li menm li i terminen pour bann kandida prezidansyel. E ziska prezan, parmi sa 11 ki ti'n montre lentere, ki ti'n fer peyman, i annan selman nef ki'n vini. Sa i byensir san Régis Francourt ki ti'n deza anonse konmkwa i pa pou vini, e nou'n osi pa'n war kandida endepandan Marco Casner. E zisteman la, an se moman, lanbyans an deor Komisyon Eleksyon i enn ki kalm e bokou pli trankil konpare avek bomaten, kot lamazorite bann siporter ki ti'n ralye in fini ale. E zisteman avek mwan la i SCP Antoine Desnousse ki pou donn nou en pti pe ki mannyer sitiasyon li menm li'n pase lo kote lapolis. Bon, bonn apremidi tou dimoun. Nou satisfe avek sitiasyon bomaten ki'n arive. Akoz nou'n fer en semen e nou vwar i annan bann siporter, bann parti ki'n vini. Tou keksoz in deroul byen, nou ti'n siporte. Me mon pa krwar ki la nou pou reouver semen. Nou pou kit li mannyer i ete akoz nou konnen i pou annan siporter ki pou retournen apremidi ler bann kandida i retourn pour vin servi zot bann sertifika. E alor plito nou kit li mannyer i ete. Ziska mentnan nou vreman satisfe, tou keksoz i pe al byen. E i dan kalm, nou ti a kontan dir ek bann dimoun ki pe vini pli tar apremidi, kontinyen reste dan kalm. Me zis pran kont osi ki si i annan ki vin avek lanmizik, pa bezwen met lanmizik for akoz i tant pour disturb en pti pe anndan. Nou pa pe anpes siporter desann. Sa non pli pa nou louvraz. Me nou, nou pe fer sir ki sa ki desann, nou met bann feray dan semen, bann baraz, ki zot pa sot sa baraz, pour nou fer sir ki tou keksoz i deroul anpe. Me an gro, an dot mo, nou vreman satisfe mannyer keksoz in deroule depi bomaten. E byensir, vi ki ou'n dir konmkwa ki semen pa pou refermen, e nou konnen ki 4 er lamazorite dimoun i fini travay, kekfwa ki mannyer sa pou deroule en pti pe lo kote trafik? Bon, nou konnen nou annan bann sitiasyon, me nou ferm semen depi lopital. Bann ki mont Hermitage, i kapab traverse pour al Hermitage, Forêt Noire, i kapab traverse. Me selman bann dimoun ki pran bis mont lo sid, i annan en siding en pti pe pli o, vizavi Stad Lanmizik, anfen International School, ki zot kapab pran bis la. E bann ki desann i kapab swa bis aret zot kot Alliance Française, ouswa si zot pe pas anler isi, dan semen Rivière du Mont, zot ganny debarke en pti pe par devan roundabout, pour zot al kot zot. Nou bezwen fer sa tout an gardan tou sekirite posib, e pour nou osi ensure ki safety i primordyal pour nou. Nou pa pe vwar li ziska prezan i vin en problenm. E bann dimoun osi ki pe desann dan lavil, i kapab atann bis an kitan roundabout, bann ki vin lo bus stop pour desann. E ki keksoz depi bomaten i pe deroul byen, bis pe arete. Me nou dir bann dimoun ki et en pti pe pli pasyan. Akoz avek en semen ki fermen, semen i kapab annan en pti pe anbouteyaz lot kote. Me nou konnen avek napa lekol, kekfwa keksoz i pa pou sitan sa grav. Me nou annan zofisye lapolis lo semen ki pou fasilit mouvman trafik an ka i annan okenn blokaz bann zafer. Savedir dan ki ler ou krwar semen pou reouver? Well, pour nou reouver semen la, i pou tou depan lo sitiasyon apre. Si ler bann kandida i retournen, bann parti politik i retournen pour vin ser zot sertifika, bann siporter i kit semen i ale. Once ki zot ale, ler in fini, nou get avek Komisyon Eleksyon, nou reouver. Akoz la i annan keksoz ki lapolis pe fer en bout, nou osi nou annan nou partner, Komisyon Eleksyon, ki pe organiz eleksyon, nou vwar avek zot, ler tou keksoz in satisfe, la apre nou ava reouver. Pa en zafer ki zis nou, nou pou ale, nou pou ouver, non. Ankor nou konsilte avek zot, e Komisyon Eleksyon in demann Komisyoner Lapolis permisyon osi pour ferm semen. E alor i enportan ki ler bann keksoz in fini, pour nou konsilte avek zot, tou zafer i oke, e la prezan nou ava reouver. E mon pa vwar li pa avan dan bann 7 er edmi, 8 er diswar. Mersi bokou, SAP. E byensir, parey SAP in dir, se dan ver 5 er apremidi ki bann kandida pou vin ranmas zot sertifika, e se osi la ki nou pou konnen ki lord ki bann kandida pou aparet lo papye vote. E se la ki mon pou remet zot avek Vina. Mersi bokou. Mersi, Angela. E zisteman, la 1 er, prosesis in fini. E parey Angela in dir, tanto 5 er, bann kandida pou konnen si zot in kalifye, e sa pou an direk lo YouTube ek SBC 2. E dan sa menm seremoni, parey Angela in fer resorti, pou osi annan tir osor, lord dan ki kandida pou paret lo papye vote, e osi lord dan ki bann PPBs pou pase. Tou sa pou an direk lo SBC 2. E se isi ki nou termin nou bilten milieu lazournen pour lapremidi. Mersi pour swiv.